Jangan pada tidur, jangan pada ngomong ngawur, ntar lu kebentur. Berjuang bersama, bahu membahu, membersihkan sampah-sampah bekas sampah tahu. Ngobrol di parkir. Turun baru kebiasaan anak muda dalam pergaulan batang ini. Coba sendiri. Tapi masih banyak juga yang bagaimana pemuda mikir masa depannya suram. Kumpak kero kebiasaan anak muda dalam pergaulan masa kini. Coba sendiri. Kumpak kero kumpul. Maaf Bu Sarah, ada pesan. Mbak, tak waktunya sebentar. Ada apa ya Mas? Saya akan mencoba membuat eksperimen. Mbak ada uang receh? Uang receh berapa? Yang berapa aja terserah Mbak. Maksudnya untuk apa ya Mas? Saya akan mencoba uang Mbak saya lipat jadi 2. Seperti ini ya Mbak, kan ada uang 50.000. Seperti saya bilang yang tadi, saya akan mencoba uang Mbak ini saya lipat jadi 2. Pertama lipatan pertama dan ini kedua. Lah gimana sih Mas? Katanya mau digandain jadi 2, ini mah katanya dilipat 2 Mas. Saya udah senang-senang, gimana sih Mas? Nah kan saya udah bilang Mbak, uang Mbak saya lipat jadi banyak. Seperti itu, saya nggak bilang uang Mbak saya lipat gandakan jadi banyak. Saya hanya bilang uang Mbak saya lipat jadi 2.